Wann der beim Kucke vun dëser Sendung nach net hongreg gi sidd, ass den nächste Reportage vläit eppes fir Äech. De Marius huet sech un eng aner Chrëschtdagsspezialitéit rugetraut an huet selwer e Liefkuch gebak. Ob dat Ganz eppes ginn ass, gesitt der an dësem Reportage. Ho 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 a Merry Christmas! Mäin Numm ass Marius Thill, ech kann iwwerhaapt net baken a mär baken haut zesumme Liefkuch. Ech weess elo net wéi dat heiten ennt, entweder gutt oder schlecht, mee dat heite gëtt éischter en Experiment wéi eng wierklech Bakshow. Da muss ech mech mol z'éischt richteg undoen dofir. Elo hunn ech de Kittel un an eist chemesch Experiment kann ufänken. Dir frot iech wahrscheinlech, Marius, wat braucht een dann sou alles fir Liefkuch? Ma ech si glécklech dass du frees, well brauch een. Roggenmehl, Staubzucker, Eeër, Hunneg, Lebkuchengewürz, Zimt an Natron. Fänkt een domadder un, dass een all déi dréche Saachen zesumme mëscht. 300 Gramm vu Miel, 200 Gramm vun Zocker, eng Packung vun Natron. An där würzt dat e bësse mat Kanéil oder Zimt a mat dem Lebkuchengewürz. Als nächst brauche mer zwee ganz Eeër, dat heescht ee wäiss an ee giel. Als nächst brauche mer 100 Gramm vun Hunneg. Nodeems mer all Zutaten elo ragemaach hunn, kënnt et un d'Mëschen. Wann den Deeg e bëssen ze vill pecht, kënnt een natierlech e bëssen Miel eran maachen. No gudde 5 Minutten vum Knieden hunn ech elo sou e Ball vun Liefkuch. Den Deeg ass fäerdeg an elo ginn et zwee Weeër wéi een den Deeg an Kichelcher verwandele kann. Entweder wëll ee vill kleng Kichelcher oder ee grousse Kichelchen. Et ass quasi dat gläicht mee et ass e klengen Ënnerscheed wéi een den Deeg preparéiere soll. Fir déi puer kleng Kichelcher muss de zeéischt den Deeg fir ongeféier zwou Stonne laang an de Frigo maachen, sou dass den Deeg manner pecheg gëtt. De setz dann den Deeg fir ongeféier 10 Minutte laang bei 180 Grad an de Bakuewen. Ech maachen ee grousse Kichelchen, dowéinster hunn ech eng Form vum Kleeschen. Wann der den Deeg dann gläichméisseg an der Form verdeelt huet, kënnt en fir ongeféier eng Stonn laang bei 180 Grad an de Bakuewen. Et ass elo eng Stonn méi spéit. Ech huelen se mol aus dem Uewen. Natierlech d'Hännecher net vergiessen. No enger Stonn gesäit et dann ongeféier sou aus an elo musse mer en aus der Form kréien. Zwee, dräi. Majo, jo, gesäit zimlech gutt aus. De Liefkuchkleeschen lieft. De Liefkuch ass eigentlech fäerdeg, mee mir kënnen en nach e bëssen dekoréieren. Dat war et da schonn vu mengem Bak-Tutorial. Ech hoffen, dass et Äech gefall huet. Vläicht probéiert där och d'Rezept eng Kéier no. An jo, Merry Christmas, gudde Rutsch an gesäit een sech.